Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Тылпу сярысь ивортӥсь датчикъёс трос пинало семьяосы. Мийым извещательёс юнматӥзы шаерысьтымы арлыдоослэн юртазы, нош туэ трос нылпиё семьяослы. Жуг-жагез поттон понна дун тырозы шаерын вань улӥсьёс. Кыӵе луоз тупатэм тариф, та юан валтӥсез вал туннэ ортчем аппарат кенешонын. Туннэ телевидениын ужасьёслэн ӧнер нуналзы. Учкисьёслэсь шуныт ӟечкыланъёссэс туннэ кылӥзы «Светӥ дорын куноын», «Чечым», «Шудон корка» но мукет проектъёслэн авторъёссы. Жуг-жагез поттон понна дун тырозы шаерын вань улӥсьёс. Кыӵе луоз тупатэм тариф, та юан валтӥсез вал туннэ ортчем аппарат кенешонын. Ар куспын шаерын улӥсьёслы луыса 650 сюрс тонна жаг люкаське, пусъе инкуазь узырлыкъя министр. Йылэ чакламтэс валкаослэн лыдзы но. Одно ик ужано жуг-жаг полигонъёсъя. Соос Глазов, Вотка, Ува, Сарапул но Камбарка ёросъёсын интыяськозы. Отын инвесторъёс ужалозы, озьы ик ужъёс мынозы Ижкарын но. Ваньмыз со пыртэмын жуг-жагез интыянъя улос программаын. Ужкагаз умоен лыдъямын ни Москваын. Кылиз на жуг-жагез люкась-поттӥсь но со понна дун басьтӥсь улос операторез бырйыны. Ӵапак татын ик шуг-секытъёс кылдо. Та уж одӥгаз регионын но вормемын ӧвӧл. Соин каткутонэз эшшо одӥг арлы кельтыны чакламын. Но элькунлэн тӧроез котькуд пунктъя трослы азьлогес ужаны косӥз. Яке валантэмъёс луозы Ижкарын вулы но шунытлы ӝутӥськем тарифъёсын сямен. Удмуртие вуэм кукурузаын гурт удыслы бадӟым изъян вайись жаг турын амброзия шараямын. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын Россельхознадзорлэн Киров улосъя но Удмурт Элькунъя управлениеныз эскеронъёс ортчытэм бере. 932 тонна кукуруза 14 вагонэн Воронеж улосысь вуэмын одӥгаз гурт предприятие. Табере возёслы кышкытлыко ваньбурез вань куронъёсты быдэсъяса интыяно но переработкаез ортчытоно луоз. Кидысэз изэм бере кун инспекторъёс эшшо эскеронъёс ортчытозы на. 932 тонна чугун сюрес кузя лыктэмын со асьме доры. Юридической лицолы сётэмын специалистэн Россельхознадзорысь предписание, со кидысэз пыр-поч учконо шуыса, отдельно сое складировать кароно, переработать карам бере, солэсь соос комбикорм лэсьто, со комбикормзэ ещё раз экспертиза сётыны и учкыны, кылиз-а отчы заражённый кидысэз. Кык автомашина йӧ улэ кошкиз, ивортӥзы элькунысь МЧС-ын. Егит водительёс Вотка тымет вылын ӵошатсконъёс радъяллям. ВАЗ но Субару автомашинаослэн кузёоссы алӥсь пусъёс шоры учкытэк йӧ вылэ пыриллям. Кыксэ но машинаосты спасательёслы йӧ улысь поттоно луиз. Ватсалом на, йӧ вылын астэ возён радлыкез тӥям понна штрафъёс юнматыны чакламын. Соос кутэмын ни гужемзэ ву вылын кышкыттэмлыкез чакласьтэм муртъёслы. Нош толалтэ кыл кутытыны луоно кудӟыса йӧ вылэ потэм чорыгасьёсты гинэ. Матысь дыре воштонъёс пыртэмын луозы. Соку толалтэ гинэ ӧвӧл, сӥзьыл но тулыс спасательёслэсь куронъёссэс кылытэк йӧ вылэ потӥсь котькудӥз адями кыл кутон улэ кыскемын луоз. Тылпу сярысь ивортӥсь датчикъёс трос пинало семьяосы. Шаерамы тылпу потонлэсь утиськон амалъёсты пыӵатон программа улсын та ужлы туэ 3 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын вал. Удмуртиын ӵектос витетӥ арзэ ужа ни. Мийым извещательёс юнматӥзы шаерысьтымы арлыдоослэн юртъёсазы, нош туэ трос нылпиё семьяослы. Тани, Владик, адӟид-а спичкаез? Спичкаен шудыны уг яра, тодӥськод ведь? Тани, няня, тон но спичкаен шудыя. Бу ведь со? Уг яра соин шудыны, бен ведь пичи. Черновъёслэн куинь пиналзы. Владик шырпыен, спичкаен шудыны уг яра шуыса вала ке, пичи сузэрезлэсь сое сузёнтэм вылэ интыяно луэ. Тылпуэн герӟаськем кышкытлыкъя юан трос пинало семьяосын нуналмысь сылэ. Сое ик лыдэ басьтӥзы спасательёс. Тылпу потэмез шӧдӥсь датчикъёс юнматӥзы котькудаз трос нылпиё семьяосы. Лыктӥзы, пуктӥзы, дун но тырыны ӧз куре, шумпотэ анай. Аслаз кадь бадӟым семьяослы та выллем арбериосты Людмила туж кулэен лыдъя. Кулэен, конечно. Али шуг-секыт югдуръёс туж трос луыло. Отысь но, татысь но кылӥське. И со, например, солэсь но кин застрахован вал, малпасько но соин. Когда устанавливали, проверяли мы, и звук был очень громкий. Датчик шӧдэ ӵынэз, тузонэз, векчи нымы-кибьыосты. Тылпу кысысьёс пусъё: пожар кутскем бӧрсьы датчик нырысетӥ минутаз ик туж зол куара сётоз. Сое семьялэсь куронзэ лыдэ басьтыса юнмато. Черновъёслэн семьязы сое куно пумитан сэрегазы интыязы. Угось анай-атайзытэк нылпиос ӵемысь ӵапак татын тросгес дырзэс ортчыто. Эгра ёросын ар кутсконысен 45 тылпу потон учыр пусъемын. Кылем арынлэсь со тросгес, пусъё тылпу кысысьёс. Тылпу кысысьёс туж чакласа возё трос нылпиё семьяосты, собере огназы улӥсь семьяосты, адямиосты, но шуом, неблагополучной семьяосты. Малы ке шуоно, тӥни та адямиослэн туж ӵем дыръя луыло тылпу потон учыръёс. Эгра ёрослы датчикъёслы 200 сюрс манет висъямын вал. Со тырмиз ваньмыз ик трос нылпиё 240 семьяослы тылпулэсь утиськон арбериос пуктыны. Нош Черновъёс табере кык полэс тылпулэсь утиськемын. Калыкын оско: семьяын сьӧд кочыш улэ ке, коркан ноку но тылпу уз поты. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пенси борды ватсаса сётыны чаклам 5 сюрс манет коньдон выль лушкаськон амал луиз мошенникъёслы. Озьы шаерысь кӧня ке улӥсьёслэн банк картаоссы бушазы, пусъё МВД-ын. Мошенникъёс жингырто арлыдоослы, верало, соос пенси фондын ужало шуыса. Ватсаса коньдонэз басьтон понна куро паспортын гожтэм ивортонэз но банк карта лыдпусъёсты. Со бӧрсьы счётын люкаськем вань коньдон ыше. Кун пуш ужъёсъя министерствоын пусъё: одӥг пол сётӥськись 5 сюрс манетэн юрттэт вуоз вуоно арын толшоре пенсиен ӵош. Со понна нокыӵе нимысьтыз ужкагазъёс люкано но заявлениос гожтоно ӧвӧл. Грипплэсь вакцина эмъяськонние ветлытэк. Ижкарын улӥсьёс понна эмкабинет усьтэмын вал шор площадьын. Таӵе амал шаерамы нырысьсэ кутӥське. Озьы улонэ пыӵатӥське тазалыкез утёнъя Россия министерстволэн куронэз: висёнэз алонъя ужрадъёсты калыклы матэ кароно. Шутэтскон нуналъёсы пуктэм вакцина понна шоркарын улӥсьёс коньдон ӧз тыре. Дунтэк луоз со вуись шутэтскон нуналъёсы радъяны чаклам акци дыръя но. Кӧснуналэ но арняе эмчиос ужалозы Ижкарысь бадӟым вузкаронниосын. Вакциналы элькун бюджетысь 6 миллион манет висъямын вал. Та коньдонлы 26 сюрс доза басьтэмын. Ӝыныез со пӧлысь кылёз Ижкаре, мукет ӝыныез люкемын луоз ёросъёс куспын. Пусъемын на, вакцина чакламын котькуд вазиськем адямилы. Алнашын лэсьтӥськись школалэн проектэз Россия реестре пыртэмын. Та ӵектос кутӥськоз бускель Татарстанын дышетсконни ӝутыны. Вераны кулэ, Россия реестре пырем проектъёс пӧлысь таиз ньылетӥез луоз ини. Озьы проектъёсъя шыкысэ пыртэмын Ижкарысь Столичной микрорайонысь, Прасолов переулокысь но Совхозный черкогуртысь дышетсконниос. Тазьы огинэ люкам ӵектосъёс пӧлысь аслыз кельшымонзэ бырйыны быгатэ котькудӥз улос. Реестре пыро чурыт куронъёслы тупась проектъёс. Соос пӧлын лэсьтӥськонлэн дуныз, висъетъёслэн интыяськемзы. Удмуртия реестрысь кутыны малпа Татарстанысь 1224 интылы чаклам школа ӵектосэз. Сое ӝутыны чакламын Ижкарысь одӥгаз микрорайонын. Ижкарысь нылпиос мадьяр кылэз дышетыны кутскизы. Таӵе экспериментэз улонэ пыӵатыны басьтӥськизы 57-тӥ школаын. Дышетсконниысь одӥгаз покчи классын дышетскисьёс венгер кылэн кыкетӥ арзэ тодматско ни. Кыӵе тодон-валанъёсын ушъяськыны быгато ни пиналъёс, тодӥз Анастасия Тутаева. 57-тӥ номеро школаысь та нылпиос нырысетӥ классысен удмурт кылэз дышетыны кутскизы. Кылем арын программаязы итӥськиз на венгер кыл. Jó napot kívánok! Jó napot! Kátya, hogy vagy? Табере нылпиос кык финно-угор кылъёсты, соин артэ кык пӧртэм финно-угор калыклэсь лулчеберетсэ но ӵошатыса дышето. Пиналъёслы таӵе амалъя тодон-валан сётыны басьтӥськиз егит дышетӥсь Надежда Жуйкова. Мон ньыль ар университетын дышетӥ венгер кылэз, со мынам яратоно кылэ, малы ке шуоно мон сое туж лякытэн дышетӥ, мон ветлӥ Венгрие, со мыным туж кельшиз, туж бадӟым, туж трос тодон-валанъёс мон басьтӥ кык арня Венгриын дышетскыса. И мынам малпамея, удмурт кылэз дышетоно ке, нылпиослы кулэ кыӵе ке но ӵошатон методъёсын валэктыны, удмурт кыл финно-угор кылъёслы кельше шуыса. Ог вакытэ удмурт но венгер кылъёсты 57-тӥ школаын одӥг классын гинэ дышето. Класс экспериментальной чотын. Пиналъёслы тодон-валан шудонъёс пыр сётӥське. Каждый аре ми ватсаськом кыӵе ке но кыл. Сётӥськом пиналъёслы. Нырысетӥ классын соос дышетӥзы удмурт кылэз, кыкетӥ классын базая мынэ соослэн английский язык шуоно. Куиньметӥ арысен соос дышетыны кутскизы венгер кыл. Али пиналъёс ньылетӥ классын. Таяз аре люкам тодон-валанзэс юнмато-кыдато. Венгер кыл, шуо, одӥгез яратоноез луиз ини. Если тебя спрашивают, как дела, то можно ответить «ён», то есть хорошо, «rossz», если плохо. Мне нравится изучать разные языки, и я хочу стать полиглотом. Таӵе мылкыдо нылпиос понна ик лингвистикаен герӟаськем проектэз 57-тӥ школаын азьланьтыны чакламын. Вуоно аре эксперимент пыр потӥсьёс витетӥ классэ выжозы ни. Соку пиналъёс кыкетӥ кунсьӧр кылэз кружок интые нимысьтыз урокъёсын дышетыны быгатозы. Мылкыд вань финн кыл борды но басьтӥськыны, шуо дышетӥсьёс. Но со понна венгер кылъя кадь ик мылокыдо, йӧно финн кыллы дышетӥсез шедьтоно. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь кадет корпус вордӥськем нуналзэ пусйиз. Воткакарысь дышетсконнилы 16 ар тырмиз. Та нуналлы тупатэмын вал присяга сётон но. Котькуд ожгарчи понна валтӥсь луись кылъёсты веразы 11 аресъем пияшъёс. Товарищ капитан третьего ранга кадет Чугунов торжественную клятву кадета принял. Поздравляем с принятием присяги. Клятвы. Пичиос но кадет корпусын ньылетӥ класс бӧрсьы куто, нош присягазы быдэ вуэмъёслэсь пӧртэм ӧвӧл. Туннэ Воткинскысь дышетсконниын тодон-валан люканы дан. Удмуртиысь кадет корпус Приволжск федерал округъя тужгес устоен лыдъямын. Соин татчы шаерысь сяна мукет улосъёсысь но пиос вуо. Та дырлы татын 63 пиналъёс дышетско, витетӥ классысен 10-тӥ классозь. Кадет корпусэз йылпумъям бере пиос дышетсконзэс азьланьтозы ожгар вузъёсын. Элькунысь йӧскалык театрлэн данъян шыкысэз узырмиз вылӥ дунъетэн. Финн-угор калык театръёслэн «Мая тул» фестивалязы пусъемын вал Пётр Захаровлэн пьесаезъя пуктэм «Чупчи крезь» спектакль. Со вормиз «За национальное достоинство» номинациын. Фестиваль ортчиз Йошкар-Олаын. Отчы 13 театр коллективъёс пыриськизы. Удмурт театр висъяськиз спектакльлэн пуштросэныз, артистъёслэн кужмо шудыны быгатэменызы. Учконо ке, милям егит артистъёсмы туж зол ужаны кутскизы, вот, соосын ӵош мӧйыосыз но золгес ужаны кутскизы, дыр, шуом. И вот со ваньмыз оглом кыӵе ке но вань уже, шуом, емышъёсыз. Вот, и туж шумпотӥсько, что сыӵе номинациын басьтыса бертӥм. Туннэ быдэс дуннеын ӧнер нуналэнызы ӟечкылало телевидениын ужасьёсты. Нош со туж матын луэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн вордӥськем нуналэныз. Туэ милемлы 15 ар тырме. Кутсконысеныз ик «Мынам Удмуртие» телеканал висъяськиз удмурт кылын мынӥсь программаосын. Тужгес ик тодмоосыз но учкисьёсын яратоноосыз «Светӥ дорын куноын», «Чечым», «Шудон корка», «Огыр-бугыр». Та проектъёслэн авторъёсыз телекомпанилэн кылдэмез дырысен ик ужало. Ӟечбуресь! Шулдыр ӵукнаен, меӵак эфирын «Шундыберган» ӵук канал. Телеканаллэн кылдэмез дырысен туннэ нуналозь элькунамы улӥсьёс пӧлысь куатьмосэз Светлана Кибардинаен пумиськылӥзы ни шуыса верамы ке, ум янгышалэ. «Витисько тонэ» передачаез палтуръёсты тодматӥз, Выль арлы сӥзем проектъёсаз огшоры гуртын улӥсьёсты выжыкылэ вуттылӥз. «Шундыберган» ӵук каналын быдэс арнялы капчи мылкыд кузьмалляз. Алексей Ложкинэн «Шундыберган» программа бордын ужамы. Вот соиз, туннэ но мон мӧзмисько со программалэсь, туннэ но мон суббота вуэ ке, тодам васько, кызьы котькуд суббота, ӵукна ик, вазь ӵукна ик лыктӥськод вал, сыӵе котькуд суббота мон понна праздник вал. Ну, али та Инмарлы тани куинь Светӥос, мыным озьы ик кельше. Эшшо одӥгез телеканалын кема мынӥсь проектъёс но тросэзлы тодмоосыз пӧлысь «Шудон корка» передача луэ. Таиз нылпиослы сӥземын. Нимзэ уг ке но вошъя, шудон коркан улӥсьёсыз воштӥсько. Моко вӧзын Малыок но Мусокай улӥзы, визьпогез воштӥз Чулимчи, Моко гинэ 14 ар покчиосты визьма ни. Мон со Мокоез нырысьсэ адӟи но малпай, вот, ну, кызьы вот быгатӥзы шуыса мынэсьтым малпанме улонэ пыӵатыны. Шулдыр ӵукнаен. Кыштрак гинэ дуннее вамыштӥз тулыс. Вордӥськем нуналазы элькунысьтымы тодмо адямиосты пичи дыразы вуттылӥз нырысетӥ проектъяз Светлана Добрякова. Дыр ортчыса учкисьёс нош пумиськизы Светланаен. Табере соин ӵош тодмо адямиосмы гур котырын бергало ни. Пӧраськемзы но вераськемзы кӧт тырмон луэ «Чечым» передачаын. Мынам чакламъёсыя, одӥг кадь гур котырын асьсэдыз возё кышномуртъёс но, воргоронъёс но, малы ке но туж тунсыко со, гур кыӵе ке но солэн шунытэз вань, со огазея кадь, вот мыным потэ, со сыӵе огазеясь мар ке. И котькин мед луоз, воргорон но, кышномурт но, со кыӵе ке кивалтӥсь яке огшоры адямиос, шунытэн вераськыны кутско. Котькуд проект авторлэн сюлэм пыртӥз поттэмын учкисьёс азе вуттон понна. Соин ик туж шумпотоно, куке программа шедьтэ аслэсьтыз учкисьсэ. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.